wollte ich sagen, hier. Hérna sjáum við verkefnamöppuna með grunnteikningu 1 og ef við flettum hérna aðeins og skoðum hérna þá sjáum við það að þetta byrjar á útskýringum. Fyrst verið að tala um teikningaáhöldin eins og ég var að gera hérna áðan, myndir af þeim og hvernig þau virka. Og hérna er svo verið að tala um blýin sem við erum að nota. Síðan um staðlana fyrir blaðastærðirnar, hvernig það virkar. En blöðinni, stildum við sem við erum að nota hérna í bókinni, þetta er A4 sem er þá þetta hérna blað. Síðan kemur helmingi stærra sem er A3 og helmingi stærra það er A2 og svo helmingi stærra en þetta hérna er svo A1 og svo er það svona helmingi þesta niður, alveg þáttúrulega við erum kominir í A6. Og hérna kynning á teikniskriftinni. Síðan farið hérna í gegnum þetta og við sjáum hérna aðferðið við að teikna fallmyndir, útskýringar á því hvernig þær virka, eru teiknaðar og síðan eru hér ýmiss konar myndir þar sem að verður að sýna til dæmis hvernig þetta er skorið. Maður teiknar skurðarfleti inn í teikningarnar. Hér eru útskýringar á nokkrum línutegundum, hvernig þær eru og hérna líka línuflokkar og breiddir og svo tegundir og þetta er best að lesa bara í rólegheitum og lesa þetta rólega og gaumgæfilega áður en að byrja